Lub ci no tsi na? Txiv zaub kab. Txiv zaub kab zoo cas lawm? Ua dub dub thooj nkaus strawberry os. Thooj nkaus txiv strawberry os. Ua tos kuv thaij saib me. Saib ze, tos kuv thaij ze, kuv saib me. Ua cas faus kab tsis tau tseeb. Txiv zaub kab ua faus kab tsis tseeb. Ua teb so, ua zoo no. No ne, twb muaj ob lub ze kuv no ne. Cas fij faus kab pem, cov yoj faus kab pem thiab. Txiv zaub kab, nws ej sib tw de noj. Txiv zaub kab noj puas lawm, noj puas tuag na? Noj tsis tuag los? Es cov ko yog vim cas thiaj hu tias txiv zaub kab? Ne, es tsis paub cas ho noj lawm no. Tsis paub cas ho hu tias txiv zaub kab. Los, nug hu cas no? Nws zoo yam tus kab es thiaj hu tias txiv zaub kab. Vim qhov tias lub txiv thooj tus kab. Es thiaj hu tias txiv zaub kab. Puas yog mas? Cov kab twg noj mas? Kab tsuag nyuam, kab nyuam dev. Lawv thiaj hu ntawd. Ua puas lawv puas tawv ua ncw kawg. Tsob txiv no yog nyob rau ntawm uas hlob Nom Phaj tsev na. Hlob Nom Phaj tsev, peb tuaj cug dej li peb cia li a xais cov tab twb rau dej no na, tsis muaj dej siv no yog lub 3 hlis ntuj uas qhuav qhuav ces peb tuaj ntim dej na ces cov nej no yog cov nej hu loj, cov no cov tuag tuag, cov no cov nej pom txog twg lob twg ces mus noj tau tej yam tsis zoo ces pais kawg lawm ho. Tab sis tau nws noj heev npaum no tej zaum nws paub tias yog dab tsi os. Qab kawg los? Qab koj los thaij kuv noj thiab. Los, pliag koj muab noj tas ne, es lub liab liab, lub dub dub thiab lub daj daj yog cas? Lub ntsuab ntsuab mas tseem tsis tau siav puas yog? Ces siav los ces mam muaj ntsis ua daj daj liab liab, ces lub siav siav ces dub dub heev puas yog? Ub, cov ko lawv hu txiv zaub kab no yog. Noj tib si koj thaij kuv, kuv mam noj koj saib. Kuv sim noj, nej dag os. Mam noj ib teg os. Txiv zaub kab. Muaj cov lub ntsuab thiab muaj cov lub no qhov liab no ces cuab siav, siav siav mas dub dub. Nqos kub ncaug rau, mas noj qab li cas, cas lawv ho noj luaj ne, sim tso. Xav koj hnyav hnyav ntawd. Puas tuag mas? Tuag ces kuv tsis tuag es. Tsam noj tas kuv tuag ne. Noj tas koj tuag los kav liam koj hmoov mas. Yog hab. Qab kawg tiag yom. Es nej ho hu txiv dab tsi os? Cov no peb kuj hu txiv zaub kab yam thiab. Es cas ho hu txiv zaub kab? Raws li peb paub mas cov no mas lawv hu tias, lus Thaib hu tias tuj maiv no. Tuj maiv. Nws yog txiv zaub kab mas. Qhov lawv cog no mas lawv tsis yog cog noj lub txiv. Lawv tsis yog cog noj lub txiv, lawv cog mas lawv muab cov nplooj na, muab cov nplooj mos mos no mas lawv muab txiav mas lawv mas nqa coj mus pub rau tus kab nyuam dev os. Yog kab nyuam aub. Es kuv kuj hais yog lawm. Cov kab no mas yog ib co kab es nws noj li no mas nws los mus ua ib co uas, nws los ua me nyuam nws ua ib co plaub a. Ua ib co xov, nws tsis yog plaub, xov, nws ntsub ib co xov tawm ib kaj ib kaj ces lawv muab cov xov coj los mus ua khaub ncaws hnav. Ua cov khaub ncaws kim kim, lawv tias phaj faij, phaj maiv, phaj faij, phaj faij. Phaj maim, phaj maim, ces yog cov no mas. Cov paub dua li thiab. Ces lawv muab cov no coj mus rau tus kab noj. Tus kab mas nws nyiam noj cov no, ces yuav cog cov nplooj rau mus rau kab noj ces ua kab thiaj coj mus ua rau ntawd ces cov me nyuam dev tsis paub lwb no ces lam los mus noj lub txiv no xwb. Ces cov no qab heev, muab hais los qab kawg. Xav tias ntshe yog tus kab noj noj cov nplooj thiaj hu txiv zaub kab. Tab sis cov nej no noj los, kuv noj los yeej qab thiab, nws thooj ua, nws ua cov pob o o zoo li strawberry, thaum koj de nws txia kua thiab yom. Yog koj muab nws ua kua tib paim no mas cov kua nws liab liab li strawberry no. Yog kawg. Strawberry zoo cas ne? Strawberry kuj yog strawberry mas koj tsis paub strawberry hab. Strawberry ces Cov lawv cog ib plees ib plees rau tod es txi qis qis hauv es lawv mam li de ib lub ib lub es liab liab es lub nkaus no qab. Tsis paub. Yog tsis paub ces seb leej twg xav tham koj tus hlub mas coj koj mus noj. Ho peb cov neeg txom nyem ces lam noj txiv zaub kab rau tej no. Ua lub dub no ua ci, ua tej qab os. Koj noj tsuag kuv yuav noj, koj noj ntev dhau kuv nqhis a. Yog kuv noj tas koj yoo. Ntau ntau tiam sis siab siab na. Muaj cov qis tes na. Koj puas de ncw saud? Tej lub dub dub yuav pom poob hauv xav tias quav qaib tsis yog yom? Tsis yog. Twg na? Peb. Peb twg? Puag saud. Siab lub twg muab tau. Ho. Koj sim noj peb saib os, quav qab. Twg koj noj twg? Tas, peb nqos du lug. Ua, peb tas xeb thiab. Xeb lais zaub kab. Zaub kab no lawv tsuas hais qhov tias lawv muab coj mus pub kab noj na, nim txhais tau tias lub txiv muaj kab cas. Los kuj noj kom txhob los, nqos kuj ncaug rau mas noj. Qab kawg yom. Cov no yog nkees nkees no tsis cog no tsis tau noj thiab os yom. Ces nej puas muaj? Muaj mas tiam sis peb twb cog tsis laib. Xeem Khuam tsis muaj los? Muaj kawg tiam sis peb cog tsis laib. Es nyiag lawv li noj puas yog? Thaum ub yus me me yus mus kawm ntawv Nplog cog yus nyiag. Nyiag Nplog li. Ces txhais tau tias nej yog Noob tub sab. Li ntawd los tsis yog hu tub sab na. Es yus twb mus de lawv li noj. Es yus nqhis mus de me me noj mas. Nqhis de me noj xwb. Thiab mus khaws khaws puas yog? Khaws cov poob poob puas yog? Koj khaws cov poob no noj muaj cab os. Tau txij koj tsis loj koj noj noj koj muaj cab ces cab lij plab nyuv ces loj tsis tau. Ces mob mob laug, koj pom kuv twb mob laug tas vim yog pheej khaws khoom noj xwb mos. Ua cas caum ntau? Tub sab los? Es tej no es lawv cog raws qab vaj tsib taug de noj xwb lawv tseem ntau hab. Txhais tau tias lawv kuj nkhaus heev lawm. No yog, no ces txhais tau tias koj noj lawm no yog hlob Nom Phaj cov, koj paub hlob Nom Phaj cog puag thaum muaj hlob Nom Phaj tseem nyob, hlob Nom Phaj cog cia. Ob no ces tsis muaj hlob nyob ces tsis muaj neeg noj lawm. Kawg cov nas ej no tuaj noj xwb lauj. Lub dub dub yuav txaus ntshai, cas tsis noj lub liab. Ua poob lauj, poob lauj, khaws lauj. Ua ces lub dub dub, dub nciab xwb dub ci.